Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille le ve men yudlil fela hadiye le. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike le ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullah ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu tebareke ve teala fi muhkemil kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İqra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. İqra ve rabbukel ekram, ellezî alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem. Sadakallahul azim. Muhterem ve aziz cemaat! İslâm oqu emrinen başladı. Ve oqanı mına şu ayetlerde Allahu Teala bizlerge açıqça buyura ki, dey ki, Oqu! Seni yaratqan Allahıñ, Rabbiniñ adınen oqu. O insannı bir qan tomarından yarattı. Oqu, O iqram, yani pek cömerttir, eger oqusaq, bütün yahşıqlıqlarnı taparmız. O insannı qalemnen ögretti, O insanğa bilmegeni şeyleri ögretti. Allahu Teala insanı yaratqandan soñ, bütün her şeyni Hazreti Ademniñ adlarını ögrete ve melekler oğa secde ete. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim haqqında ayta ki, Er-rutbetul ilmi ale'r-ruteb, yani ilim rutbesi eñ yüksek derecedir, mertebedir. Hazreti Ali ayta, dey, ilim maldan da hayırlıdır. Çünki malnı harcarsıñız, o yoq olıp keter, a ilimni ne qadar harcasañız, o çoğalıp kete. Onıñ içün bala-çağalarımızğa taşlaycağımız eki tane pek müim şey bar İslâmğa köre. Birincisi, güzel ahlâq, bilesiñiz ki, Peyğamberimizniñ ahlâqı Quran edi. Ekincisi de, sağlam ilim. Qartlarımız onıñ içün kitaplarğa er vaqıt sarıla edi. Şu anda evlerimize baqıñız, qartlarımızdan bekim miras qalğanı yoq, bir atıra yoq, amma eski Quranlar er kesin evinde bar. Çünki onlar bu kitabıñ qıymetini bile ediler. Onlar şimdiki kibi onı yerge atmaz ediler, hiç bir vaqıt köbekten aşağı tüşürmez ediler. Onlar alimlerge aqaret etmez ediler. Amma ilim degeniz vaqıt, aytqanım kibi, ilim faydalı ilim olması kerek. Şimdiki kibi bazılarınıñ bütün bizim alimlerimizge filosof dep bazı areketler yapması, aqaretler yapması doğru degildir. Oquğanları o kitaplar doğru degildir. Bir bilseñer ki, o filosofiya degen şeyi de müslümanlar qorçaladı. Eski vaqıtlarda barıp Avropağa barıp o kitaplarnı ketirip, onı tercime etip ondan soñ onlara qaytardılar. Bilseler ki, bütün alnen başlağan algebra, alhimiya kibi ilimler episi İslâmdan çıqqan ve kerçekten insanlıq medeniyetine hisse qoşqan ilimlerdir. Bunıñ yanında, tabi ki, vaqamız vaqıt oqumaq pek müim, aytqanım kibi, çünki kitaplarnen bir nesilden başqa nesilge qıymetler aqtarıla, muhterem cemaat. Amma bugüne-bugün eski vaqıtlerde kitaplar içün pek uzaqqa ketmek kerek edi. Añlattım vaazda, kim yolğa çıqsa ilim yolunda Allahu Teala onıñ yolunı qolaylaştıra. Bütün melekler, quşlar, balıqlar onıñ içün dua ete. Bugün qolay, internetke kiresiñiz, İstegeniz kütüphanege kirip, istegeniz kitapnı oquya bilesiñiz. Amma insanlarğa pek qıyın. Pek qıyın, ne qolay, andaki kommentariya degen şey oqumaq. Amma yoq, musulman degen şey, adam nedir? Amentu billâhi ve melâiketihi ve kutubihi. Kitaplarğa inanır, sağlam bilgige inanır, kommentariyalarğa inanmaz, onlarnı yazmaz, muhterem cemaat. Çünki faydalı ilim qorçalar, dua alırsıñız, yaman ilim tehlikeli, azap eter. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kün bir cenkten qaytqanı vaqıt bir tane sahabe otura hafız ve Quran oquy. Tekran böyle köbekli degendayin tekran kilolu bir adam ve başqa bir sahabe alıp da onnen böyle küle onıñ üstünden, mısqılay, dey ki, ya bunlar, dey, işte, er vaqıt Quran oqup, oqup, dey, böyle episi semiz ola, dep ayta. Bunı eşitken başqa sahabe dey ki, sen yañlış yaptıñ. Yoq, ne yañlış yaptım, dey, men bir şaqa ettim, başqa bir şey yapqanım yoq, dey. Keteler Hazreti Peyğamberniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanına Ve aytalar, añlatalar ne olğanını. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek açuvlana ve andan kete. Ondan soñra bir rivayetke köre, Tevbe suresiniñ altmış altıncı ayeti, pek böyle ağır bir ayeti bu meselenen bağlı. Anda Allahu Teala ayta ki, dey ki, endi afu tileseñiz de boştur, çünki siz imandan soñ kene de küfürge kirdiñiz, dep ayta. Yani bu qadar müim bir şey. Bunıñ yanında, tabi ki, oqusaq, eñ başta Quran-ı Kerimni oqumaq kerekmiz. Çünki bu bizim içün yol kösterici Allahu Tealânıñ kelâmıdır. Onıñ içün biz oña sayğı kösteremiz. Eski vaqıtlerde bir adam ötmeknen oğraşqan, bir fırını olğan ve oca bir kün aytqan, degen ki, Quran-ı Kerimde er sualniñ cevabı bar. Bu da barğan onıñ yanına, degen ki, sen öyle aytasıñ, baq, men fırında ötmek yapam, lâkin qomşu köydeki fırındaki ötmekke oşamay, andaki daa lezetli, dey. Aç Quranı, dey, köster qayda keçe, dey, bu mesele. Oca ala, aça Quranı, oquy ayetni. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Yani ayt ki, bilgenlernen bilgenler bir olurmı? Yoq, dey ki, barayıq o köyge, o fırıncığa, sorayıq nasıl yapa dep, barıp ondan soraylar. Kerçekten, Quran-ı Kerim bizim içün hidayet kitabıdır. Amma bunıñ yanında biz öz alimlerimizni, bizim qartlarımıznıñ, dedelerimizniñ ketkeni yolnu yahşı bir şekilde bilmek kerekmiz. O vaqıt o bizge balaban faydalar ketirir. Bilesiñiz, biz İqranen başlay Din, İslâm İqra degen sözden, oqunen başlay. İnsan hayatında oqur, oqumaz, amma er kes öz kitabını yazar. Ve, bilesiñiz, melekler otura, öz kitabını, bizim kitabımızı yazalar, yapqan etkenlerimizi. Allahu Teala cümlemizge kitabı sağ tarafından berilgen qullardan olmağa nasip eylesin. Ve añlatıla, biz yerge kirgenimiz vaqıt, bizim yanımızğa eki tane melek keler. Münker ve Nekir degen melekler keler. Onlar, bilesiñiz, insanğa sualler soralar. Ve onlar sualler bergenleri vaqıt, añlatıla, insannıñ köksünde böyle bir nur çıqar, peyda olur. Onlar da sorarlar, Sen kimsiñ? dep aytarlar. O da aytar, Men bu insannıñ yaşamında oquğanı Quran-ı Kerimdir, dep buyurır. Onıñ içün, inşallah, Allahu Teala cümlemizni faydalı ilimden, doğru ilimden ayırmasın. Yaman bilgiden, yaman kitaplardan cümlemizi qorçalasın. Bunıñ yanında, o bir dünyağa barğanımız vaqıt Qurannıñ bizge şefaatçı olmasını nasip eylesin, biz ketkenden soñ da arqamızdan Quran oquyacaq nesiller bizlerge nasip eylesin, inşallah. Bunıñ yanında da, muhterem cemaat, er vaqıt hatırlatamız, yuqucı bir hastalıq bar, onıñ içün camiye kelgeniñiz vaqıt maskelernen, namazlıqlarnen keliñiz. Bunıñ yanında namaz da qılğanıñız vaqıt mesafe degen şeyge pek balaban bir diqqat ayırayıq. Allahu Teala cümlenizden razı olsun inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indellâhil İslâm. Barakallahu lekum ve li sâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât. İnneke semî'un qarîbun mucîbud da'avât bi rahmetike ya erhamer râhimîn. Vesselâmu alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Âmîn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhil hamdil kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin el-emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safîh, feqâle azze ve celle min qailin muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed kemâ sallayte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme barik alâ Muhammed ve alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme arda Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Oqanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, yahşılıqlarnı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Her türlü fuhşiyattan, çirkin işlerden, günahlardan bizlerni alıp qoya, tüşünip, taşınayıq dep bizlerge ögüt, ders, nasihat bere.